Karai mungga hpe aten jaw nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkum tsup ai awng padang chyeju gaw, htani htana anga nga u ga law. Dai hpawt anhte n-gun atsam jawm la nna, mungga hpe hti na re. 1 Yawhan daw kaba 5, daw kaji 4, 5. Karai Kasang kaw nna shaprat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai. Padang lam chyawm gaw, anhte a makam masham rai nga mali ai. Yesu gaw Karai Kasang a Kasha rai nga ai, nga nna kamsham ai wa sha n rai yang gaw, mungkan ga hpe dang kau ai wa kadai rai nga a ta? Na la sai mungga anau ni hpe ga shaga nga na sai. Ndai mungga hpe n-gun la na matu ga baw langai mi shaw tawn da ai. Dai gaw, awng dang ai masha. Shani shagu tinang lawm ai maga na awng padang shiga sha na mayu ai zawn, tinang nan mung shani shagu awng dang lam hpe hkam la mayu ai ni anhte rai nga ga ai. Dai awng dang lam hpe shani shagu hkam la lu na matu, anhte a myit masin grai ahkyak ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, awng dang ai masha langai tai na matu gaw, myit masin re, myit masin grai ahkyak ai. Dai majaw, Satan wa gaw anhte hpe myit daw mat hkra, myit htum mat hkra, n kam shakut mat hkra, myit masin hpe ladat myu hkum sumhpa hte adawt nga na re, achyaw nga na re, shalau nga na re. Masha dinghkrai hku nna mung, wuhpung wuhpawng hku nna mung, rit kawp tara hku, tara madun mara shagun, mara madun mara shagun, mara jeyang ari jaw rai nna, matut shakut n kam hkra, anhte a myit masin hpe adawt gang jahkrat hkrum nga na re. Hpa majaw, masha langai a awng dang lam gaw myit masin kaw na pru wa ai majaw re. Dai anhte hpe myit daw hkra, myit htum hkra shabyin ya nga ai ni yawng gaw, tinang a matu n hkru n hkra ai ni rai nga ai. Dai n hkru n hkra ai ngu ai gaw, myit su salang ni, myit rum manang ni, dinghku masha ni, jinghku kaba ni rai taw chye ai. Dai masha ni hpe dang hkra hkum hkan gasat hkawm, hkum hkan tsun sang lang hkawm, nbung shama, aten shama re. Tinang myit hkawn kamsham nga ai makam masham hta ngang ngang tsap amu galaw nna sakse madun sa wa na gaw, anhte a matu awng madang lam rai nga ai. Mungga hta tsun ai, Roma daw kaba 12 kaji 21 hta, n hkru n hkra ai gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u, nga ai. Karai Kasang a ga matsun hpe, Karai Kasang a ga matsun hpe hkan ai gaw, anhte a myit masin a hpung-up wa Yesu Hkristu a kasi re. Yesu gaw Karai Kasang a Kasha re nga nna kamsham myit mu myit hkut ai ni gaw, mungkan hta awng dang ai masha ni re. N hkru n hkra ai hpe mai kaja ai hte dang kau lu ai gaw, Madu Yesu sha re, Madu Yesu Hkristu a kasi re. Dai Madu Yesu Hkristu hpe lu ai ni gaw, myit masin nan hkye hkrang la hkrum sai rai nna, mai kaja ai hte awng dang ai masha tai ai. N hkru ai ni e she yu manawn hkra awng dang ai masha anau ni tai nga na ga ai. 1 Korinhtu daw kaba 15, daw kaji 57 hte maren, anhte a Madu Yesu Hkristu a jaw e, anhte hpe padang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw, a nga u ga law, ngu nna shani shagu tsun kajai lu u ga. Dai ni mung, myit masin makam ngang ngang hte, awng padang Madu Yesu Hkristu hte rau awng dang lam hte shawng lam de nawt rai ga. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sa hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng